Trend Alert. Trend Alert. Trend Alert. Trend Alert. Trend Alert cu Tessa Peters. Amor por bin y bai, pero cu un pies y un regalo asina sikiera bo lo corda nan pa semper. Moda, moda. Dia di San Valentin ta hopi importante na Little Switzerland. Muy en particular pa e mercado local, esaki ta un di e oportunidadnan pa nan demostra nan amor riba e dia special aki cu ta 14 di februari. Y pa celebra esaki tambe Little Switzerland a tira un special hopi great mes, mi por bisa prome bia nos hacié, 10% riba tur e coleccion di diamante di Little Switzerland. Tin cierto itemnan cu ya caba nos tin riba special y como un regalo pa Valentine's Day tambe e tin un adicional 10%. Mi ta gusta e concepto cu Little Switzerland ta bin cune e aña aki cu ta "Chocolates melt, flowers wilt, but diamonds are forever". Y esey ta hopi cierto mes, un regalo asina importante pa demostra bo amor di un pieza cu ta pa semper y por te hasta ora pasa di un generacion pa otro y cu special aki ta increiblemente bon. E marcanan cu ta cay den oferta aki ta Avance, cu ta e joyas di Little Switzerland, tambe diamonds, cu ta cay den special aki y Buyer's Best Value. Dus tur bo ta haya di diferente categoria di prijs, piesanan cuminsando for di $229, bo ta hayando riba e oferta special aki. Valido te cu dia 4 di februari. Y den Tiffany Co. su shop in shop na Little Switzerland Royal Plaza, di dialuna pa diasabra, nan lo celebra Breakfast at Tiffany's. Tur dia di 10 or di mainta te cu 2 or di atardi nos bay tin breakfast items pa tur televidente di Trend Alert cu dicidi di bishita nos y wak e gran coleccion di Tiffany. Dus breakfast items y tambe mimosas pa disfruta e boutique aki di Tiffany y wak cua ta e regalo perfecto pa San Valentino. Nos por wak cu Tiffany Co. a dicidi di pone enfoke atrobe riba loke ta Atlas y Signature T of T Collection, cu ta e coleccion mas nobo di Tiffany cu nan a desaroya mas. Pero sigur Return to Tiffany cu e Heart Lockets nan ta keda un clasico semper. E seleccion di Tiffany ta amplio, ta fit cualkier budget tambe nos por bisa, dus ami lo invita tur televidente di Trend Alert bishita e Tiffany Co. Boutique y haya e regalo perfecto.